Zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa vhaṱaleli nga fhungo ḽa vhupfumedzani ro sedza milandu ya Phresidennde wa kale Vho Jacob Zuma uri kani-ha vha nga tea u pfumedzanyiwa. Vhupfiwa vhu tevhelaho a si ha SABC, ndi ha vhone vhaṋe vhaṱaleli. A ndi khou zwi funa uri Vho Zuma vha farelwe sa mulwela mbofholowo muhulwane kha shango ḽashu ḽa Afrika Tshipembe. Ri tshi dovha futhi ra sedza na heḽinoni ḓuvha uri ni ḽi na zwine ḽa tea uri ḽi ambe zwone nga maanḓesa, zwihulwanesa kha avha vharangaphanḓa vhashu vhahulwane. Vho Zuma vho lwela shango nga maanḓa. Nṋe ndi vhona Vho Zuma vha songo tea uri ri pfumadzane navho ngauri Vho Zuma vho vhuya vha vha mudzulapo wo tou thoma thoma muhulwane wa Afrika Tshipembe, vha ḓivha mulayo, vha ḓivha ndayotewa ya Afrika Tshipembe. Vha khou kokodzela thungo madzuloni uri vha tevhedzele mulayo, zwino ri pfumedzana na hani na muthu o no ralo? Nṋe fhungo ḽa vhupfumedzani ndi khou ḽi pfa. Ndi nga takala nga maanḓa arali muphuresidennde milandu yawe ya phumulwa sa vhunga ri kha ḓuvha ḽa vhupfumedzani. Fhedzi zwi songo itwa kha muphuresidennde wa shango fhedzi, kha zwi itiwe kha vhathu vhoṱhe vho farwaho vha milandu yo elana na na ya Vho Zuma, na vhone milandu yavho i phumulwe. Ndi nṋe ndi sokou vhona ungari muphuresidennde wa kale arali ri khou shumisa vhuthu ro sedza na ḓuvha ḽa vhupfumedzani, kha ri vha hangwele tenda milandu yavho yoṱhe vha tshi ḓivha nahone muthu a tshi khakha a farelwa.